Ахсджиаг цаутӕ ӕмӕ хъусынгӕнинӕгтӕм национ телеуынады информацион службӕ уӕ зонгӕ кӕны республикӕйы фӕстаг хабӕрттимӕ. Студийы Брытъиаты Феликс абон нӕ программӕйы. Турчы цӕрӕг ирон нывгӕнджыты равдыст байгом Дзӕуджыхъӕуы национ музейы. Сарӕзтой йӕ уыцы бӕстӕйы минӕвар ирӕттӕ. Культурӕ ӕмӕ национ ахастдзинӕдты министрадты. Чи нӕ хъусы, уыдоны хонынц бӕрӕгбонмӕ. Алайаг хъуыддаг Советон Цӕдисы хъӕбатыр Плиты Иссӕйы райгуырӕн къонайы уындӕй зӕрдӕ бауынгӕг вӕййы. Музей бынтон ныззауат, бӕстыхай у ныккӕлӕнвонг. Спортмӕ ӕмхицдӕр уӕвыныл чи архайы, уый арфӕйаг у. Европӕйы чемпион Ӕлборты Игоры номыл ерыстӕ боксӕй ӕрыгӕтты хсӕн цӕуынц Дзӕуджыхъӕуы. Уӕлахиздзауты сбӕрӕг кӕндзысты ӕстӕм ноябры. Теркӕй Туркмӕ аивад, афтӕ хуыйны Турчы цӕрӕг ирон нывгӕнджыты равдыст. Абон кадджын уавӕры байгом Дзӕуджыхъӕуы национ музейы. Йӕ амидингӕнджытӕ сты Турчы цӕрӕг ирӕттӕ, нӕ республикӕйы культурӕ ӕмӕ национ ахастдзинӕдты министрадтӕ. Фенӕн дзы ис курдиатджын нывгӕнджыты куыстытӕ, скодтой сӕ алы хуызты портреттӕ, ӕрдзы ӕмӕ абстрактон нывтӕ, ӕрластой къамисджыты куыстытӕ дӕр. Культурон мадзал бабӕрӕг кодта нӕ уацхӕссӕг Гогаты Марат. Дӕттӕм ын ныхасы бар. Алчи цы равдыстмӕ ӕнхъӕлмӕ кастис, уый байгом. Сырх лент алыг кодтой нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав ӕмӕ Турчы цӕрӕг ирӕтты хсӕнад Аланы сӕрдар Хъуысаты Садреттин. Ирон культурӕ ӕмӕ традицитӕ кӕй парахат кӕны, уый тыххӕй Битарты Вячеслав балӕвар кодта ӕппӕты кадджындӕр хӕрзиуӕг Ирыстоны намысы майдан. Минӕварадӕн та хицӕн лӕвар Санаты Барисы скульптурӕ «Чужбина», зӕгъгӕ, баст у Ирыстоны рагон историйы уӕззаудӕр цаутимӕ, нӕ фыдӕлтӕ Туркмӕ куы фӕлыгъдысты, уыимӕ. Дӕ сӕргълӕууӕг дӕу ӕрхъуыды кодта, дӕ ӕхсӕнады ӕрхъуыды кодта ӕмӕ дын ахӕм мадзал радта, уымӕй хуыздӕр ма цы и. Хъуыды кодта, мах дӕр цыдӕртӕ кӕнӕм. О, Ирыстоны аивады дӕсныдзинад Уӕрӕсейы чи нӕ зоны, ахӕм нӕй. Мах кӕд уыдоныйас дӕсны не стӕм, уӕддӕр Ирыстоны тугмӕ стӕгӕй конд стӕм. Мах дӕр цыдӕртӕ кӕнӕм, загътам, нӕ фыдӕлты бӕстӕм ацӕуӕм, мах дӕр цы аивадимӕ архайӕм, уыдон фенын кӕнӕм. Кадджын уазджыты номыл фӕсивӕд симды бацыд. Уый фӕстӕ музейы азӕлыдысты Хетӕгкаты Къостайы ӕмдзӕвгӕтӕй рӕнхъытӕ. Равдыстмӕ йӕхи бацӕттӕ кодта национ инструментты оркестр дӕр. Афтӕмӕй ӕрбацӕуджытӕ иу иннӕйы фӕдыл ӕмбӕлдысты се мтугдӕсныты аивадыл. Уый дын портреттӕ, ӕрдзы ӕмӕ абстрактон нывтӕ, къамисджыты куыстытӕ. Сӕ арӕхстдзинад ӕвдисынц алы жанрты. Мустафа Кемаль Ататюрк Турчы фыццаг президент йӕ хуызы ӕвдисы Таутиаты Осман ӕмӕ кӕд йӕ цӕрӕнбынаты историимӕ баст, уӕддӕр ӕй разӕнгард кӕнынц не мзӕххонтӕ дӕр. Иу экспозицийы фӕстӕ цӕуынц иннӕтӕ. Ам та ӕрмӕст Ирыстон нӕ, фӕлӕ ӕгас дуне сӕрыстыр кӕмӕй у, уый Хетӕгкаты Къоста. Зындгонд фыссӕджы ӕмдзӕвгӕтӕн ам ӕрмӕст сӕ нывтӕ фенӕн нӕй. Абысалты Кая бацӕттӕ кодта дурынӕй конд куыстытӕ. Ахӕм дӕсныйадыл дыууын азӕй фылдӕр хӕст у. Куыд зӕгъы, афтӕмӕй ацы экспонаттыл уӕлдай цымыдисагӕй куыста. Бацамонгӕйӕ. Фӕлӕ иугӕцыл ӕндӕр хуызӕнӕй искодтон, цӕмӕн бирӕ ма назӕм, зӕгъгӕ, гыццыл йӕ хох афтӕ гыццыл искодтон, назын сӕ бон ма уӕд. Уый та иу фарс лӕг, иу фарс сылгоймаг. Ныр алы хъаруджын лӕгы разы сылгоймаг нӕ вӕййы, уӕд сӕ дыууӕ афтӕ ӕнгомӕй куы цӕрынц, уӕд уыдоны уыдоны царды хӕлын зынӕй. Туркӕй Теркмӕ схӕццӕ кодтой 200 куысты. Нывтӕ, къамтӕ, дурынӕй нывӕфтыдтӕ, къуымы та цӕхӕртӕ калынц сызгъӕринӕй конд дзаумӕттӕ. Сӕ фылдӕр сын сӕрмагондӕй ацы равдыстмӕ сарӕзтой. Аивадуарзджытӕ сӕм лӕмбынӕгӕй кӕсынц. Се хсӕн нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав дӕр. Фӕнысан кодта, равдыстӕн стыр нысаниуӕг кӕй ис, уый. Фыццаджыдӕр, иудзинады номыл. Цы федта, уымӕй разыйӕ баззад. Фыццагдӕр Туркмӕ чи цыди, Къуындыхты Муссӕимӕ, Къуындыхты Муссӕйы къам дӕр дзы федтам, мӕ йемӕ чи ацыдис, ардыгӕй Ирыстонӕй фыццагдӕр уыдон ӕм сӕ къамтӕ систой, стӕй Туркмӕ куы рцыдысты, уӕддӕр ӕм сӕ къамтӕ систой. Мӕ уыдон афтӕ историйы баззадысты. Турчы ирон диаспорӕйы минӕвӕрттӕ иууылдӕр нӕ сӕмбӕлдысты ацы равдыстмӕ, фӕлӕ сӕ куыстытӕ уӕддӕр ӕрбацӕуджыты цӕсты ахадынц. Алы куыст, алы нывӕн дӕр ис йӕхи мидис, бирӕтӕ сӕ цымыдисӕй агурынц. Мӕ зӕрдӕмӕ дзы тынг фӕцыди, тынг рӕсугъд куыстытӕ сты, тынг ӕхсызгон мын у, ирон адӕм афтӕ ӕмгом кӕй ӕмбӕлынц, уый. Мӕнӕ Сӕбӕтхъуаты Илчины куыстытӕ мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыдысты. Турчы цӕрӕг ирӕтты аивад фенынмӕ фыццаг бон бирӕ адӕм ӕрбацыд. Музейы къахбавӕрӕн дӕр нал уыд. Се ппӕты фӕнды не фсымӕртӕн ӕмӕ се сфӕлдыстадӕн аргъ скӕнын. Ахӕм гӕнӕн аивадуарзджытӕн уыдзӕн суанг майрӕмбонмӕ. Гогаты Марат, Игорь Войцеховский, Ирыстоны хабӕрттӕ. Битарты Вячеслав ма хицауады хӕдзары суазӕг кодта Чайковскийы номыл музыкалон скъолайы фортепианойы хайады ахуыргӕнинаг Макар Куликовы. Хӕрзӕрыгон уӕвгӕйӕ лӕппу йӕхи иттӕг курдиатджынӕй равдыста дыккаг ӕппӕтдунеон фестиваль Мариинский Дзӕуджыхъӕуы. Уый тыххӕй йӕ схорзӕхджын кодтой Уӕрӕсейы хицауады сӕрдары хӕдивӕг Ольга Голодецы номӕй арфӕйы фыстӕгӕй. Битарты Вячеслав куыд бафиппайдта, афтӕмӕй курдиатджын фӕсивӕд Цӕгат Ирыстонӕн йӕ фидӕны бындурӕвӕрӕг сты. Хъӕугӕ мадзӕлттӕ аразын хъӕуы, цӕмӕй сӕ курдиат сӕфт ма уа. Макар Куликов куыд загъта, афтӕмӕй музыкӕйы йӕхи ӕртӕ азы фӕлвары. Йе стырдӕр бӕллиц у Чайковскийы номыл симфонион оркестры цӕгъдын. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, амынд фестиваль нӕ республикӕйы сентябры кӕрон кӕй цыд. Цӕгат Кавказы ӕрыгон музыканттӕ иу сценӕйыл сӕ арӕхстдзинад ӕвдыстой Гергиты Валериимӕ. Цӕгат Ирыстонӕй фестивалы архайдта дӕсаздзыд Макар Куликов. Уый фортепианойыл ацагъта Листы уацмыс «Метель», зӕгъгӕ. Хочу пожелать, чтобы эта благодарность переросла в большие дипломы различных международных конкурсов, фестивалей и так далее. Спасибо. Я желаю тебе. Телеканал «Звезда»-йы проект «Легенды армии» фӕлгӕты адӕмы зонгӕ кӕнынц Уӕрӕсейы зындгонд ӕфсӕддон хицӕуттӕ ӕмӕ инӕларты историимӕ. Нӕ Иры зӕхх хъӕбатыртӕй хъӕздыг у, уымӕ гӕсгӕ сӕ агурӕг ссыдысты Цӕгат Ирыстонмӕ. Телеканал «Звезда» фыццаг хатт нӕ Ирыстоны зындгонд хъӕбатыр Плиты Иссӕйы номыл уал систой документалон киноныв. Ныртӕккӕ та бавнӕлдтой Советон Цӕдисы хъӕбатыр Мамсыраты Хаджумары ном ӕрхъуыды кӕнынмӕ. Хъуамӕ йын радзурой йӕ царды цымыдисаг цауты тыххӕй. Киноныв куыд исынц, уый та базыдта нӕ уацхӕссӕг. Дӕргъӕвс. Мамсыраты мыггаджы минӕвӕрттӕ, сӕйраг архайджытӕ. Хабӕрттӕ фыдӕлтыккон гӕнахы цӕуынц. Кинонывы сӕйраг хъуыды, мыггагы чи скадджын кодта, уыцы хъӕбатыр Мамсыраты Хаджумары ном ӕрымысын. Будучи молодым парнем, ему поручили Хӕрзӕрыгонӕй Калинины хъахъхъӕдта. Иуахӕмы йӕ марынвӕнд куы скодтой, уӕд ӕй Хаджумар аирвӕзын кодта. Мамсыраты мыггаджы минӕвӕрттӕ ам ӕрӕмбырд вӕййынц ӕрмӕстдӕр бӕрӕгбӕтты. Ацы хатт дӕр сын рауад бӕрӕгбон. Телеканал «Звезда»-йы сфӕлдыстадон къорд сфӕнд кодта нӕ номдзыд хъӕбатыры тыххӕй радзурын. Уый тыххӕй сӕм ис сӕрмагонд проект «Легенды армии», зӕгъгӕ. Открываются все время новые и новые. Йӕ царды фӕзилӕнтӕй йын раздӕр цы хабӕрттӕ нӕ зыдтам, уыдон ныр сбӕрӕг кодтам. Ӕз базӕронд дӕн, фӕлӕ йӕ нырма ныр базыдтон, Хъырымы партизанты къорды сӕргълӕууӕг кӕй уыд, уый. Мах фӕнды, цӕмӕй йын йӕ царды фӕндӕгтӕ адӕм зоной. Цӕмӕй сӕ базоной, уый тыххӕй та хъӕуы чингуытӕ фыссын ӕмӕ кинонывтӕ исын. Кинонывы автор ӕмӕ продюсер Олеся Шахбазова цымыдисӕй дзуры ӕфсӕддон сгарӕджы тыххӕй. Хъӕбатыры истори йӕ зӕрдӕйы арф фӕд ныууагъта. Кӕддӕры хабӕрттӕ раст цыма абоны бон цӕуынц. Йӕ сӕйраг хӕсыл нымайы, хъӕбатыры ӕфсӕддон фӕндӕгты хабӕрттӕй бӕрӕггонд чи нӕма у, ахӕмтӕ ссарын. Куыд ссис ахӕм зынгонд, хуымӕтӕг царды та цавӕр адӕймаг уыд? Интересно понять, вот в данном случае в Осетии, что сформировало... Мах Ирыстоны зӕххыл уӕвгӕ фӕнды базонын, ирӕттӕ чи сты, уый. Ахӕм зынгонд адӕймаг дзы куыд рауад, цӕмӕй йӕ чи зыдта, уыдон дӕр ын ахӕм кад кӕной. Ирыстоны зӕххыл уыйбӕрц хъӕбатыртӕ куыд рантыст, уый дӕр фӕнды сбӕлвырд кӕнын. Кинонывӕн Цӕгат Ирыстоны ӕрмӕст йе рдӕг сисдзысты. Йӕ сӕйраг хъайтартӕ сты Мамсыраты Тасолтан ӕмӕ Ислам, Бедойты Руслан, Хаджумарӕн йӕхи чызг Заретӕ. Киноныв исӕг Александр Алексеев ахӕм проекты фыццаг хатт нӕ архайы. Йӕ камерӕйӕ ист кадртӕ ма ис ссарӕн Плиты Иссӕйы номыл ист кинонывы дӕр. Здесь нужно показать для людей Нӕ хӕс у Уӕрӕсе ацы адӕмы цардимӕ базонгӕ кӕнын. Уыдон Кавказы адӕмы цардӕн ницы зонынц. Иу хорз хъуыды дзы ис: хъуамӕ царды тырнай, дӕхицӕй зондджындӕр ӕмӕ фӕлтӕрдджындӕр чи у, уыдонмӕ. Ацы адӕмыхатты чи базонид, уыдоны се ппӕты дӕр ӕрфӕндид кинонывы ахъазын. Мӕ куыст зын у, фӕлӕ тынг цымыдисаг. Киноныв хъуамӕ мӕймӕ ист ӕрцӕуа. Документалон хуызы ӕвдыст нӕ уыдзӕн. У 40 минуты. Киноныв экрантӕм рацӕуыны рӕстӕг гӕнӕн ис ӕмӕ ӕфсӕддон сгарӕн службӕ иу чысыл фӕкъуылымпы кӕна. Хъӕбатыры царды сусӕгдзинӕдтӕ рабӕрӕг кӕнын зын у, ӕмӕ уый ацы сфӕлдыстадон куыст адӕмы цӕсты хъуамӕ ноджы ахадгӕдӕр кӕна. Уазиты Зӕлинӕ, Виктория Базгадзе, Хетӕгкаты Константин, Ирыстоны хабӕрттӕ. Цалынмӕ нӕ иу хӕстон хъӕбатырыл кинонывтӕ исынц, уӕдмӕ та уал иннӕмӕн йӕ фӕд сабыргай ӕгуыдзӕгдзинады фыдӕй сӕфы. Йӕ кой йын раздӕр ӕрмӕджы скодтам. Советон Цӕдисы хъӕбатыр Плиты Иссӕйы райгуырӕн къона фӕстаг хатт цалцӕггонд уыд 30 азы размӕ. Уый фӕстӕ ма йӕм цалдӕр хатты рог хуызы базылдысты, фӕлӕ бындуронӕй афтӕ дӕр нал. 2012 азы дзы сног кодтой кусӕнуӕттӕ, баивтой электрон тыхдӕттӕг системӕ, ивд ӕрцыдысты дондзӕуӕн хӕтӕлтӕ. Фӕлӕ цыбыр рӕстӕгмӕ уарынты аххосӕй уавӕр ноджы зӕрдӕхсаинагдӕр сси. Ӕддаг къулыл фӕзындысты зыхъхъыртӕ, мидӕгӕй дӕр йӕ бакаст хуыздӕр нӕу. Уымӕлы тӕфӕй дзы бахизӕн нӕй. Царын уый аххосӕй йӕ сӕрстытӕ ӕргӕргӕр кодтой. Уарыны дон кӕдӕм фӕцӕуы, уый дӕр у сыгъдӕггӕнинаг. Национ музейы директор Къубалты Валерийы хъӕппӕрисӕй июны уынаффӕ рахастой музей сыхгӕныны фӕдыл. Гуыдыры фӕстӕ задысты экспонатты ӕхсӕз залы. Ныр уавӕр бынтон ныззаууат, бӕстыхай ныккӕлынвонг ссис. Уый нӕ фӕлӕ ма бацӕуыны дуар дӕр йӕхиуыл тыххӕй хӕцы. Хи хъарутӕй музейы кусджытӕн хъуыддаг аивын зын у. Сӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ, бӕстыхайы ӕвӕстиатӕй райдайын хъӕуы цалцӕггӕнӕн куыстытӕ бакӕнын. Кӕрты нӕ бон цы уыдис, скодтам, бӕлӕстӕ афӕлдӕхтам, сахуырстам къултӕ, базылдыстӕм нӕ бон куыд у, афтӕ. Фӕлӕ мӕнӕ цартӕтты гыццыл зӕллаг сты, уымӕн ӕмӕ водостоктӕ хорз нӕ кусынц, хъӕуы сӕ баивын. Ну, базилынтӕ йӕм хъӕуы, стӕй зӕххы бын кӕмдӕр дондзӕуӕн у скъуыд, ӕмӕ пъадвалмӕ цӕуы дон, ӕмӕ дуар дӕр къул дӕр уый тыххӕй фенкъуысыди. Ӕмӕ къулын къуыст уырыд нӕу, тынгӕй-тынгдӕр кӕны. Тӕккӕ дуар балвӕста ӕмӕ уый тыххӕй бауырыдта, фӕлӕ дуар куы ма къуыса, уӕд ӕрхаудзӕн, исты фыдбылыз скӕндзӕн. Компани PricewaterhouseCoopers Цӕгат Ирыстоны студенттӕй ӕвзары хуыздӕрты. Хъуамӕ сӕ йӕ фӕлтӕрддзинадыл сахуыр кӕна. 100 студентӕй фылдӕр абон ӕрӕмбырд сты Хетӕгкаты Къостайы номыл университеты. Цӕмӕй компанийы хыгъдмӕ бахауой, уый тыххӕй сӕ хъӕуы ӕвзарӕн къӕпхӕнты сӕрты ахизын. Фӕсивӕдмӕ ӕнхъӕлмӕ каст англисаг ӕвзаг ӕмӕ бухгалтерон хыгъдӕй фӕлварӕнтӕ. Фылдӕр ӕргом аздӕхтой экономикон факультеты студенттӕм. Кӕд фӕлварӕнты сӕрты ахизой, уӕд дарддӕр алкӕимӕ дӕр сӕрмагондӕй ныхас кӕндзысты. Фӕнысан ма кӕндзыстӕм уый, ӕмӕ ацы компани фыццаг хатт нӕ аразы ахӕм фӕлварӕн. Ӕвзӕрстытӕ цӕудзысты дыууӕ боны. На студентти куст иссерӕн амӕлттӕ куд фӕххуӕздӕр кӕнӕн, е уобӕл архайӕн мах дӕр ӕма сӕмӕ дзорӕн, косӕн еумӕ. Сӕдӕй фулдӕр студенттӕ ачи бон сӕ экзамен рахӕссӕнцӕ, сӕ сӕ зонундзийнадӕ, сӕ амӕлттӕ равдессӕнцӕ ӕма хуӕздӕртӕ ка ӕй, етӕ уонӕн ба барӕ уодзӕй ма бафӕлвардзӕнцӕ. Горӕты администрацийӕ хъусынгӕнинаг райсом Дзӕуджыхъӕуы Октябры революцийы 101 азы бӕрӕгбоны мадзӕлттӕ кӕй цӕудзысты, уый тыххӕй горӕты цалдӕр уынджы уыдзысты ӕхгӕд. Хӕдтулгӕтӕн дзы сӕ бон ахизын нӕ уыдзӕн райсомы 8 сахатӕй 16 сахатмӕ. Кӕй рыхгӕндзысты, уыцы уынгты номхыгъд ныртӕккӕ уынут уӕ экрантыл. Байаты Гаппойы уынг, Штыбы фӕзӕй Сӕрибары фӕзы онг, Сабырдзинады проспект Сӕрибары фӕзӕй Кировы уынджы онг, Дзанайы-фырты уынг Миллеры уынгӕй Вахтанговы уынджы онг, Горькийы уынг Ленины уынгӕй Хъыбызы-фырты уынджы онг, Хъыбызы-фырты уынг Станиславскийы уынгӕй Горькийы уынджы онг, Куйбышевы уынг Вахтанговы уынгӕй Сабырдзинады проспекты онг, Миллеры уынг Некрасовы уынгӕй Театралон фӕрсуынджы онг, Театралон фӕрсуынг Балайы-фырты уынгӕй Сабырдзинады проспекты онг ӕмӕ Станиславскийы уынг Балайы-фырты уынгӕй Сабырдзинады проспекты онг. Уыцы иу рӕстӕг Сабырдзинады проспектыл нӕ цӕудзысты трамвайтӕ дӕр. Ацы аз нымад у бархион азыл. Уый кадӕн Цӕгат Кавказы бархионтӕ ӕрӕмбырд сты форум Добр Алания 2008, зӕгъгӕ, уымӕ. Ныридӕгӕн ӕй сарӕзтой фӕндзӕм хатт. Бацархайдтой дзы бирӕ уазджытӕ. Уыимӕ ма ацы аз ӕмбырдмӕ ӕрбафтыдысты Хуссар Ирыстонӕй ӕмӕ Краснодарӕй дӕр. Фембӕлд сарӕзта организаци «Лидер-центр Новое поколение-йы регионалон хайад нӕ республикӕйы национ ахастдзинӕдты фӕдыл министрады ӕххуысӕй. Фондз боны куыд арвыстой ӕмӕ дзы цавӕр ахуырадон фӕзтӕ куыстой, уый базыдта Пелиты Сабинӕ. Райсом раджы фестынц, сӕ уӕнгтӕ аивазынц, тренингтӕм ацӕуынц, тӕвд къофи бацымынц. Дарддӕр та алцыдӕр боны фӕткмӕ гӕсгӕ. Цӕгат Кавказы бархионтӕ ӕрӕмбырд сты Цъӕйы комы, цӕмӕй кӕрӕдзийӕн сӕ фӕлтӕрддзинад бацамоной, фӕлтӕрджынтӕм байхъусой ӕмӕ дӕсныйад ӕвдисӕн ахуырты бацархайой. Программӕ у тынг цымыдисаг ӕмӕ алыхуызон. Ӕнкъард кӕнынмӕ дзы рӕстӕг никӕмӕн ис. На этом слете присутствуют Ацы фембӕлды ӕрӕмбырд сты бархионтӕ ӕмӕ раззагдӕр архайджытӕ Цӕгат Кавказы ӕппӕт регионтӕй. Уымӕй уӕлдай ма ацы аз ӕрхуыдтам Хуссар Ирыстоны ӕмӕ Краснодары крайы бархионты дӕр. Нӕ программӕ азӕй-азмӕ кӕны уӕрӕхдӕр. Фӕсивӕдмӕ цымыдисаг цы фӕкӕсы, ууыл ӕрдзурӕм ӕмӕ йӕ баххӕст кӕнӕм. Ам сӕ ахуыр кӕнӕм социалон проекттӕ фыссыныл. Уый фӕстӕ сын ӕнцондӕр вӕййы форумтӕ Машук ӕмӕ Тавридӕйы архайын. Ӕдӕппӕтӕй сты стай архайӕджы. Сарӕзтой сын ӕппӕт уавӕртӕ, цӕмӕй сӕ рӕстӕг пайдаимӕ ӕрвитой. Сӕ тренертӕ сын амонынц ног зонындзинӕдтӕ. Ахуыр сӕ кӕнынц, экстремизм ӕмӕ терроризм цы зиан хӕссынц, алыхуызон адӕмыхӕттыты хсӕн куыд хъӕуы цӕрын, размӕ тырнынмӕ цавӕр миниуджытӕй хъуамӕ ӕххӕст уа ӕрыгон адӕймаг, уыдӕттӕ ӕмӕ ӕндӕр фарстатыл. Хъӕлдзӕг у, ойы, тынг дзӕбӕх чи у, тренингтӕ нын уарзынц мастертӕ. Мӕнӕн мӕ зӕрдӕ тынг фӕцыди тема толерантность. Уый тыххӕй что абоны бонӕй уый тынг актуалон тема у. Мах хъуамӕ кӕрӕдзи сурболӕ, мах ирӕттӕ, уырыссӕгтӕ, дагестанецтӕ, чеченецтӕ, мӕхъӕл, гуырдзиӕгтӕ, мах стӕм хуыцауы адӕм стӕм, мах хъуамӕ сӕрӕм, цин кӕнӕм сӕрдыл, ма дзӕбӕхдзинӕдтӕ аразӕм. Хӕст мах нӕ хъӕуы. Мӕй тыххӕй ахӕм мероприятитӕ тынг важны сты мах ӕмӕ кӕсджытӕм сӕмӕн Хуссар Ирыстонмӕ дӕр фӕхонӕм, махӕн дӕр саразӕм ахӕм бӕрӕгбон нӕ фӕсивӕдӕн. Архайджытӕ сӕхӕдӕг куыд зӕгъынц, афтӕмӕй ма ам зонадон куыстӕй уӕлдай ссарынц хорз ӕмбӕлтты. Уый фӕстӕ ногӕй ӕнхъӕлмӕ фӕкӕсынц, кӕд та сӕмбӕлдзысты, уымӕ. Аразджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ фӕсивӕдимӕ кусын зын нӕу. Кӕрӕдзи ӕмбарынц ӕмӕ хъӕлдзӕгӕй ӕрвитынц сӕ рӕстӕг. Куыд организатор мах кӕсӕм, цӕмӕй адӕм райсомӕй сыстой, скӕной зарядкӕ, бахӕрой ӕмӕ сӕ ахуырады площадкӕтӕм бацӕуой ӕмӕ исты ног зонд райсой. Цӕмӕй алцыдӕр райдайӕны йӕ мастер-класстӕ, круглый столтӕ алцыдӕр райдайа сӕ рӕстӕджы. Форумӕн абон ӕрцыд йӕ кӕронбӕттӕн. Цы зонындзинӕдтӕ райстой, уыдонӕй пайда кӕндзысты. Стӕй ӕнхъӕлмӕ кӕсдзысты иннӕ азмӕ. Канд ахуыртӕм нӕ, фӕлӕ ма Ирыстоны диссаджы ӕрдз феныны тыххӕй дӕр. Пелиты Сабина, Игорь Войцеховский, Ирыстоны хабӕрттӕ. Ӕлборты Игоры номыл ерыстӕ боксӕй ӕрыгӕтты хсӕн сарӕзтой Дзӕуджыхъӕуы. Архайдтой дзы 60 спортсмены. Ерыстӕм ӕрбамбырд сты канд ӕппӕт республикӕйы нӕ, фӕлӕ ма Хуссар Ирыстоны дӕсныдӕртӕ. Тох кодтой дӕс алыхуызон уӕзы. Ерыстӕ цӕудзысты ӕртӕ боны. Уӕлахиздзауты сбӕрӕг кӕндзысты ӕстӕм ноябры. Балӕвар сын кӕндзысты кады гӕххӕттытӕ, майдантӕ ӕмӕ зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕ. Турнир аразджытӕ куыд фӕнысан кодтой, афтӕмӕй мадзал сарӕзтой фыццаг хатт, фӕлӕ сӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ суыдзӕн ӕрвылазон. Хуымӕтӕджы нӕ, хъуыстгонд богӕлттӕ Ӕлборты Игорь ӕмӕ Гасситы Мураты фӕрцы фӕсивӕд спортивон залтӕм ныггуылф кодтой. Ахӕм турниртӕ та сын уыдзысты сӕ ном дунейыл айхъуысын кӕныны хорз фӕрӕзтӕ. Фылдӕрӕй фылдӕр турниртӕ нӕм кӕны. Мӕ номер уыдис Гасситы Мураты номыл турнир, ӕрмӕн Ӕлборты Игоры номыл турнир аразӕм. Фылдӕрӕй фылдӕр кӕнынц нӕ турниртӕ. Уый у стыр стыр хъуыддаг у, уый нӕ фӕсивӕдӕн. Мураты номыл Муратмӕ гӕсгӕ нӕ фӕсивӕд ноджы сӕ фылдӕрӕй фылдӕр кӕны, хуыздӕрӕй хуыздӕр тренировкӕ кӕнынц. Мӕ тыхсо бирӕтӕ стӕм бафтын кӕнӕт. Дзӕуджыхъӕуы ма сарӕзтой Плиты Иссӕйы номыл турнир дзюдойӕ дӕр. Хъуыстгонд инӕлары кадӕн ерысты архайдтой ӕрыгӕттӕ. Кадджын мадзал байгом кодтой хицауады сӕрдар Тускъаты Таймураз, Паддзахадон Думӕйы депутат Таймазты Артур ӕмӕ спорты министры хӕстӕ ӕххӕстгӕнӕг Бӕройты Хасан. Турнир сарӕзтой Плиты мыггаджы минӕвӕрттӕ ӕмӕ цӕгатирыстойнаг дзюдоистты сӕйраг тренер Беккуызарты Алик. Советон Цӕдисы дыууӕ хатты хъӕбатыры номыл арӕзт турниры сӕ арӕхстдзинад равдыстой нӕ республикӕйы хуыздӕр дзюдоисттӕ, стӕй Цӕцӕны, Хъӕрӕсе-Черкесийы, Азербайджаны ӕмӕ Стъараполы крайы минӕвӕртты. Ууыл нӕ равдыст кӕронмӕ ӕрхӕццӕ нӕ ног фембӕлдмӕ.